Killa RD Block sungato Darjeeling kho Tinghat kamo sumko o om. Hitun jero lampui lamso lwi nongoi tel nongoi ha develop chang thai mak. Ningpok kun song arling thai, choro ar khri thai, song ar tu thai. Hi ningpok. Ito sinin mo ningpok chang thai. Mo somoi to set nin sorkar om khai mak mo. Hi lampui CPIM sorkar eba Bamfront sorkar amoi to it soling honin aisi. Hitun triple engine BJP Tipra Motha IPFT sorkar hongta. Hitun joro i Darjeeling ko ha develop chang thai mak. Himukun school kun apuringe in bobisot, in future, in khanin mo changa. Master hongthai mungoi, satringoi, telthai mungoi. Ang bobisot ha hongthai mo changa. Mo sungoi, lui bak tak, ang chang dun. Imo changa sorkar. Jai anang khumak mo, na anang mumak mo, imo sung dot erang. Ito sinin mo mo sum ko tam tam ka. Jogo ingka erang mo develop chang thai mak. Ilam bui to sinin. Imo haluk kwthang no olun tak sorkar om krok nin ha omak kwang ani to signin. I Darjeeling kho ha lampui ai thamak to signin. Emo chumui luk dukhik man. Nungmu thaibal bochar ngin khin khin mung mojur an hel ngai mot ngai lukon tan hel ngai. Bum nin, dud nin, rkot nin, dor ngi le, lu ngi le, bun ning si. Jaigan endo muithi Tirthi TV news ke.